begitu. Nah, cara nepuk-nepuknya posisi tangannya nggak rata, tapi agak cekung, ya. Tapi kesini ke dada gitu. Ke dada, bagian torak, bagian di tulang toraknya. Iya iya. Batuknya masih sering nggak? Hari ini pas tadi kasih obat seringnya tuh. Katanya biar keluar dahak. Cuman mungkin susah jadi suka sampai ini.